Okay. Mr. Séamas Neachtain, Tommy con cholúin léamh tos na Teanga as the National Hibernian Digest and ceann seo Jan-Feb go feabhra 2013. So I'm going to read my column. I'm just going to read the Irish part though. Sin mise. Mar is all the cock, hí storm war a glín in huisceart na tíre san óir. Tháinig hurricane agus storm eile le chéile. Agus hála sin nuair a bhí lán mara agus gealach lán leis. Mar sin, bhí na tannta teachta dír agus bhí tiltte ú fásacha ann. Agus murbéis sin ó go leor, cúpla lá na dhé sin hit sneachta traum. Is amí crown a hit marall an droch amsir go léir se. Agus hit reint daoine reintlíomh dhaoine dá marú. Bá daoine eile agus hála timpistí le ginadóirí agus timpistí bóthir agus mar sinne. Chail daoine a lán dá gcuid agus rinneach mórán damáiste. Buíochas le dia ní raibh cuasaí codanna sin na glíne. Bhí mar gan electricus feá lá déag ach bháin rá uair a chluig solar hit an sneachta sa is céasta bé an electricus a chaúnt athúir mar sin. Agus leis sin, ní raibh teocht ná isce te ná fón ach fón fóca a glín ach oirid. Tá amar ísc teo chreasa a glín. Rinne mar ar seach níchil iad a chiméid te go leor agus a gcuid isce glán agus oxygen a churisteach san isce dóibh. A chep oring iad go léir a chimáid bio. Chaileach breis is le dlíomh de réir a chéile. Ba wacht an scéile. Chaileach cúpla catamil má na dhé freisin agus mar bhí an stras ró mhór a dóibh. Ach ba bheag an rud seo I gadarsnacht leis na rudaí níos measa a tharla do dhaoine eile. Mar réon leis na rudaí olca a tharla, bhí an tá ag a lán daoine eile. nó bhí angel dá gasint. Mar hampla hit crown rímhór a bhí ina cheasamh taobhla teachmar a fór chéile. Bhí báil dá taiglach a muig ag féchint tamil beag fel a hit sé, agus bhí siad ábata éilú uig nuair a hit. Hit sé go díreach idir an teach agus an garáiste. Scris sé crown beag eile a bhí agus crown luascáin, agus beidir leis an ground sin mór an damáiste dhéanamh nach nearna agus táid buíochas do dhé faoi sin cinnte. Gach lá nuair a bhí mar gan electricus, bhí me se fannacht leis na leorathe a cheachach chun sinna a thabháil, agus a fannacht. Is amí ráha bréige a bhí ann. Tháinig siad in níar na dála is dhéisiigh siad na strangacha is Aurália. An sin hit an sneacht agus bhí mar bun an lista ríis. Cúpla lá eile agus faoi dhearra bhí mar sláán compórdaach ceolaí agus glán a ríis. D'obair go raibh sé normálta glín inar síosa dorchadas san oíche gan telefís gan ríomhre. Déiste mar leis an radio, dimríar mar cluiche, rinne mar caint lena chéile, agus thuair mar a chala go lua. Táachtar I deithí chunsí ball, bí ball. Ach táid lán sásta ar saoil mar a bhíoch áil a reis geall an chuid. Tá léir hiscint nua a glín dá bhfuil a glín in isc gan áras. Rinne mór an daoine aber antach a cabhrú lena górsanna agus cén nach rá mar sásta go raibh an méid sin amada dhí níl aon doubt ach go raibh na lecteoirí agus na hibreoirí eile ag aber go dtíon chun gach rud a chur ina cheart. Bhí na Políní agus na Feirdóitse thar bar freisin, go raibh má a goibh ile mar tá sibh ag léamh.